Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bu gece yaz tatili için gittiği köyde hemen karşıdaki evden her gece aynı saatte yükselen esrarengiz kadın ağıtlarının peşine düşen bir gencin kan donduran hikayesini dinleyeceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Adım Tolga, 26 yaşındayım. Şehrin insanı yutan, nefes almayı bile zorlaştıran o boğucu kalabalığından, bitmek bilmeyen iş temposundan ve gri binaların arasına sıkışıp kalmaktan öylesine yorulmuştum ki, uzun zamandır aklımın bir köşesinde duran o kararı sonunda verdim. Yıllardır adım atmadığım, çocukluğumun büyük bir kısmının geçtiği memleket köyüne, ailemin yanına dönüp yaz tatilimi orada geçirecektim. Üniversiteyi bitirip iş hayatına atıldığımdan beri köyden iyice uzaklaşmıştım. Babamın birkaç yıl önceki vefatından sonra annem Sevim, köydeki o büyük ve eski evimizde yalnız yaşamaya başlamıştı. Zaman zaman yanıma gelmesini istesem de o doğup büyüdüğü topraklardan ayrılmak istememiş, hayatını alıştığı o sessiz düzende sürdürmeyi seçmişti. Onu daha fazla yalnız bırakmak istemiyordum. Hem benim de zihnimi toparlamaya, kendimle baş başa kalmaya ve şehrin gürültüsünden uzaklaşmaya ihtiyacım vardı. Eşyalarımı toplayıp yola çıktığımda içimde sadece uzun zamandır hasretini çektiğim bir huzur bulma umudu yatıyordu. Köyümüz etrafı yüksek tepelerle çevrili, dış dünyadan kendini soyutlamış, kendi halinde sessiz ve sakin bir yerdi. Arabayla o tanıdık virajlı yolları dönerken içimde garip bir heyecan vardı. Uzun saatler süren yolculuğun ardından köye vardığımda annem beni ahşap kapının önünde bekliyordu. Yüzündeki o içten sevinç yollarda biriken bütün yorgunluğumu bir an olsun silip süpürmüştü. İlk günümüz hasret gidermekle, eski günleri yad etmekle ve annemin benim için hazırladığı yemekleri yemekte geçti. Evimiz, köyün biraz daha kenarında kalan 2 katlı, alt katı taş, üst katı ahşap olan klasik bir köy eviydi. Benim odam evin 2. katında, sokağa bakan taraftaydı. Odanın penceresinden bakıldığında karşı sokaktaki evler ve köyün taşlı yolu net bir şekilde görünüyordu. Akşam olup da hava karardığında köyün üzerine o alıştığım ağır ve derin sessizlik çöktü. Şehrin bitmek bilmeyen uğultusuna alışmış olan kulaklarım bu mutlak sessizlikte adeta çınlıyordu. Annem erken uyumaya alışkın olduğu için yatsı ezanından kısa bir süre sonra kendi odasına çekilmişti. Ben de yol yorgunluğunun verdiği ağırlıkla odama geçtim, camı hafifçe aralayıp içeriye serin bir yaz gecesi esintisinin girmesine izin verdim ve yatağıma uzandım. Her şey tam da hayal ettiğim gibiydi. Zihnim yavaş yavaş uykuya teslim olmaya başlamıştı. Ancak gece yarısına doğru uykuyla uyanıklık arasındaki o ince çizgide gezinirken dışarıdan gelen bir sesle gözlerimi araladım. Önce ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Rüzgarın uğultusu ya da sokaktan geçen bir sokak köpeğinin sesi olabileceğini düşündüm. Ancak dikkat kesilip dinlediğimde bunun bir rüzgar sesi olmadığını anladım. Karşı sokaktan hemen bizim evin çaprazında kalan o eski evden bir ses geliyordu. Bu birkaç kadın sesinin birbirine karıştığı, derinden gelen uzun ve kederli bir inlemeydi. Bir ağıttı. Ses o kadar hüzünlü ve içten geliyordu ki insanın göğüs kafesinde bir ağırlık yaratıyordu. Kadınlar kelimeler söylemiyor, sadece belirli bir makamda hep bir ağızdan inleyerek ağlıyorlardı. Başlangıçta bu durum beni hiç rahatsız etmedi. Köy yerlerinde böyle şeyler olağandır diye geçirdim içimden. Muhtemelen karşı komşulardan birinin evinde bir cenaze vardı. Ya da ölüm yıl dönümü sebebiyle kadınlar toplanmış, mevlid okutuyor ve ölen kişinin ardından ağıt yakıyorlardı. İnsanların acısına saygı duymak gerektiği düşüncesiyle yerimden kalkmadım. Pencereden bakma gereği bile duymadım. Sadece yatağımda dönüp sesin bitmesini bekledim. Ağıt saatlerce sürdü. Hiç kesilmeden aynı tempoda, aynı acılı tonlamayla devam etti. Sabaha karşı gün ağarmaya yakın bir saatte ses yavaşça azaldı ve tamamen kesildi. Ben de o sessizliğin ardından derin bir uykuya daldım. Ertesi sabah uyandığında güneş çoktan tepeye yükselmişti. Annem bahçedeki işlerini bitirmiş, mutfakta kahvaltı hazırlıyordu.
Yanına gittiğimde gece duyduğum o ağıt sesini sormak istedim. Köyde kimin vefat ettiğini, bir başsağlığına gidip gitmemiz gerekip gerekmediğini merak ediyordum. Çayı doldururken gayet sıradan bir ses tonuyla "Anne, dün gece karşı evden çok ağlama sesi geldi. Kimin cenazesi vardı, köyden biri mi vefat etti?" diye sordum. Bu soruyu sorarken annemin yüzünde belirecek olan o alışıldık hüzün ifadesini bekliyordum. Ancak beklediğim gibi olmadı. Annemin çaydanlığı tutan eli bir an için havada asılı kaldı. Yüzündeki o sevecen ifade birdenbire silindi. Yerini tuhaf, gergin bir sessizlik aldı. Gözlerini benden kaçırdı ve ocağa doğru dönerek normalden çok daha sert bir ses tonuyla "O eve batma sen Tolga. Kimse oturmuyor orada zaten. Yanlış duymuşsundur, rüzgardır o," dedi. Konuşmasını bitirir bitirmez konuyu o kadar hızlı bir şekilde değiştirdi ki köydeki tarlaların durumundan, komşuların hasadından bahsetmeye başladı. Verdiği bu tepki beni şaşırtmıştı. Sesi sadece ben duymuş olamazdım. Çok netti, saatlerce sürmüştü ve rüzgar sesiyle karıştırılması imkansızdı. Üstelik annemin konuyu kapatma çabası ve gözlerini benden kaçırması, o evle ilgili konuşmak istemediği bir şeyler olduğunu açıkça gösteriyordu. Ancak onu daha fazla zorlamak istemediğim için üstelemedim, kahvaltımı yapıp konuyu kapattım. İkinci gece günün yorgunluğunu atmak için yine aynı saatlerde odama çekildim. Zihnimde hala annemin o garip tepkisi vardı ama bunu çok da büyütmemeye çalışıyordum. Belki de köyde yaşanan eski bir husumet, konuşulması istenmeyen bir olay vardı. Işıkları kapatıp yatağıma uzandım. Köy yine o derin sessizliğine bürünmüştü. Ancak gece yarısına doğru, tam da önceki gece sesin başladığı o aynı saatte o ağıt sesi tekrar başladı. Yattığım yerden aniden doğruldum. Pencereye doğru dikkatle kulak kabarttım. Ses yine karşı sokaktaki o eski evden geliyordu. Fakat beni asıl ürperten şey sesin varlığı değil, niteliğiydi. Ağıt, önceki gece duyduğum ağıdın birebir aynısıydı. Aynı kadın sesleri, aynı hüzünlü tonlama, aynı inleme süresi, nefes alışverişleri bile tıpatıp aynıydı. Sanki birisi bir ses kaydını tam aynı saniyede yeniden başlatmış gibiydi. İçimde bir şeylerin yanlış olduğuna dair ilk his o an uyandı. Bir taziye evinde insanlar 2 gece üst üste tamamen aynı şekilde, aynı saniyede, aynı tepkileri vererek ağlayamazlardı. İnsan doğası gereği bir gün önceki acı ile ertesi günkü acının dışa vurumu farklı olurdu. Ama bu ses hiçbir sapma göstermeden, en ufak bir ritim veya duygu değişikliğine uğramadan devam ediyordu. O gece sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Yatağın içinde dönüp durdum, sesin her bir kıvrımını, her bir inlemesini zihnime kazıdım. Ses yine sabaha karşı, tam da önceki gün kesildiği saatte bıçak gibi kesildi. Üçüncü gün içimdeki merak ve o tuhaf huzursuzluk duygusu iyice artmıştı. Gündüz gözüyle penceremin önüne geçip perdenin arkasından karşı sokaktaki o evi incelemeye başladım. Annemin kimse oturmuyor dediği ev gerçekten de yıllardır terk edilmiş gibi duruyordu. 2 katlı, ahşap kısımları kararmış ve çürümeye yüz tutmuş, kapı ve pencerelerinin camları kırılmış eski bir yapıydı. Bahçesini adam boyu yabani otlar sarmıştı. Gündüz vakti bakıldığında içinde birilerinin yaşama ihtimali sıfırdı. İçeride elektrik olmasını geçtim, sağlam bir zemin bile kalmamış gibi görünüyordu. Peki o zaman bu ses nereden geliyordu? İçeriye birileri gizlice mi giriyordu? Yoksa köyden birileri orada toplanıp tuhaf bir şeyler mi yapıyordu? Zihnim sürekli bu sorularla meşguldü. Anneme tekrar sormayı düşündüm ama sabahki o sert tepkisini hatırlayınca vazgeçtim. O gün köyde yürüyüşe çıktım. Köy kahvesine gidip oturdum ama kimseyle bu konuyu konuşamadım. İnsanların yüzünde o evin varlığından bile habersizmiş gibi rahat bir ifade vardı. Akşam olduğunda içimdeki o huzursuzluk yerini bir karar alma zorunluluğuna bıraktı. Eğer bu ses bu gece de başlarsa ne olduğunu kendi gözlerimle görecektim. 4. gece geldiğinde odamın ışığını erkenden kapattım ve yatağın üzerine oturup beklemeye başladım. Gözlerim karanlığa alışmıştı. Saat ilerledikçe köyün sokakları tamamen boşaldı. Köpek havlamaları bile kesildi. Ve gece yarısına doğru o beklediğim ses yine tam zamanında başladı. Kadınların o kederli,
koro halindeki inlemeleri havaya karıştı. Bu kez beklemeye niyetim yoktu. Üzerime ince bir ceket aldım. Odamın kapısını sessizce açtım ve ahşap merdivenleri annemi uyandırmamaya özen göstererek yavaşça indim. Evin dış kapısının kilidini usulca çevirip sokağa adımımı attım. Yaz gecesinin serin havası yüzüme çarptı. Ama bu serinlik beni rahatlatmaktan çok gerginliğimi artırdı. Sokak zifiri karanlıktı. Sadece uzaktaki cılız sokak lambasının ışığı sokağın başını aydınlatıyordu. Karşı eve doğru yürümeye başladım. Yerdeki toprak ve çakıl taşları attığım her adımda hafifçe eziliyor, sessizliğin içinde bana çok yüksek gelen sesler çıkarıyordu. Ağıt sesi sokağın ortasına kadar geldiğimde hala aynı seviyedeydi. Sanki kapalı bir kutunun içinden geliyormuş gibi boğuktu. Belki de gerçekten birileri zor durumdaydı. Belki bir komşuluk görevi olarak baş sağlığına gitmem bekleniyordu. Belki de saklanan bir sırrı çözecektim. Zihnim bu düşüncelerle doluyken evin dış bahçe kapısına ulaştım. Paslı demir kapı zaten ardına kadar açıktı. Bahçeden içeri adımımı attığım an o güne kadar hiç yaşamadığım tuhaf bir fiziksel olayla karşılaştım. Otların arasından geçip evin giriş kapısına doğru ilerlerken belli bir noktayı sanki görünmez bir eşiği geçtiğim anda içeriden gelen o boğuk ağıt sesi aniden hiçbir geçiş evresi olmadan korkunç bir şekilde yükseldi. Sanki kulaklarımdaki tıkaç bir anda çıkarılmış gibi kadınların inlemeleri doğrudan beynimin içinde yankılanmaya başladı. Sesin yaklaştıkça kademeli olarak artması gerekirdi ama öyle olmamıştı. O görünmez sınırı geçtiğim an ses tüm netliğiyle etrafımı sarmıştı. Olduğum yerde durakladım. Göğüs kafesimde tarifsiz bir ağırlık hissettim. Nefes alışverişim hızlanırken ciğerlerime dolan havanın bana yetmediğini fark ettim. Geri dönmek istedim ama ayaklarım bana itaat etmiyordu. Gözlerim hafifçe aralık bırakılmış olan evin ana kapısına kilitlenmişti. Kapının aralığından dışarıya gecenin karanlığını yaran titrek, sarımsı bir ışık sızıyordu. Bu, eski tip mumların yaydığı o soluk ve huzursuz edici ışıktı. Yavaş adımlarla kapıya doğru yaklaştım. Kalp atışlarım kulaklarımda uğulduyordu. Kapının önüne geldiğimde elimi hafifçe tahtaya vurdum. Kimseyi korkutmamak için usulca içeri doğru seslendim. "Kimse var mı? İyi misiniz?" Sesim titriyordu. İçeriden kimse bana cevap vermedi. Dahası kapıyı çalmama ve seslenmeme rağmen içerideki ağıt bir an bile aksamadı. Bir saniye bile duraksamadı. Sanki benim orada olduğumu, sesimi duyduklarını algılayabilecek bir bilinçleri yoktu. Ya da beni tamamen görmezden geliyorlardı. Kapının aralığına biraz daha yaklaştım ve o an burnuma daha önce hiç duymadığım çok ağır ve yabancı bir koku çarptı. Bu koku yanık kağıt ile uzun yıllar kapalı kalmış, havasız ve rutubetli bir yerin o eski toz kokusunun tuhaf bir karışımıydı. Koku o kadar yoğundu ki midemin kasıldığını hissettim. Derin bir nefes alıp sağ elimle kapıyı çok hafifçe gıcırdamasına izin vermeden aralayarak içeri baktım. Gördüğüm manzara zihnimin o güne kadar kabul ettiği tüm normal sınırları paramparça etti. Loş salonun ortasında doğrudan ahşap zemin üzerinde yanan birkaç kalın mum vardı. Mumların yaydığı o titrek sarı ışık içerideki yoğun karanlığı ancak kısmen aydınlatabiliyordu. Bu ışığın çevresinde yere bağdaş kurarak oturmuş, birbirine dönük bir halka oluşturmuş birkaç kadın vardı. Kadınların hepsi baştan aşağı eski ve yıpranmış siyah kumaşlara sarılmıştı. Yüzlerini örten siyah başörtüleri yüzünden hiçbirinin yüz hatları net olarak seçilemiyordu. Sadece çenelerinin alt kısımları ve gölgeler içindeki duruşları belli oluyordu. Halka olmuş bu yaşlı kadınlar oturdukları yerde hafifçe öne ve arkaya doğru sallanıyor, o duyduğum hüzünlü ve kederli ağıdı yakıyorlardı. Ancak beni asıl dehşete düşüren şey kadınların varlığı değildi. Bu kadınların hepsi öne ve arkaya doğru milimetrik bir kusursuzlukla tamamen aynı anda, aynı hızda ve aynı açıyla sallanıyordu. Sanki ortada birden fazla kişi yoktu da tek bir zihnin kontrol ettiği parçalanmış bedenler vardı.
Bir milisaniye bile birbirlerinden kopmuyorlar, tek bir bedenmiş gibi muazzam ve ürkütücü bir uyum içinde hareket ediyorlardı. Kapı aralığında donup kalmıştım. Gözlerimi bu akıl almaz manzaradan ayıramıyordum. Bedenimdeki bütün kanın çekildiğini, parmak uçlarımın uyuştuğunu hissediyordum. Onları öylece izlediğim, zamanın anlamını yitirdiği o birkaç saniyenin ardından halkanın tam ortasında yanan mumlardan biri, içeride veya dışarıda en ufak bir hava akımı, en ufak bir rüzgar olmamasına rağmen aniden sanki görünmez bir el tarafından söndürülmüş gibi sönüverdi. O mumun söndüğü saniye, içeride yankılanan ağıdın tonu bıçak gibi kesilmeden ama bariz bir şekilde bir tık aşağıya düştü. Sanki o koro içindeki seslerden biri eksilmiş, geriye kalanlar aynı uyumla devam etmişti. Mumun sönmesinin hemen ardından tam karşıda oturan ve sırtı duvara dönük olan kadınlardan biri, başını oturduğu yerden çok yavaş bir şekilde hareket ettirmeye başladı. Ağıt söylemeyi ve öne arkaya sallanmayı sürdürüyordu ama boynu insan anatomisine aykırı bir yavaşlıkta milim milim benim bulunduğum kapı aralığına doğru dönüyordu. Yüzü tamamen karanlık ve peçe altındaydı ama o başın, o görünmeyen gözlerin bana doğru kilitlendiğini iliklerime kadar hissettim. O başın bana tam olarak dönmesini, o karanlık yüzle göz göze gelmeyi bekleyecek cesaretim yoktu. Zihnim bana kaçmamı, oradan hemen uzaklaşmamı emrediyordu. Panik ve dehşet içinde bir adım geri çekilip kapıdan uzaklaşmak istedim. Tam o an sırtımı sokağa dönmüş, eve doğru gerilerken ensemde, derimin hemen üzerinde saç diplerimi ürperten bir hisle karşılaştım. Arkamda hiç kimse olmamasına rağmen sırtıma çok yakın, neredeyse kulağımın dibinde birinin derin, ıslık çalar gibi nefes aldığını hissettim. Bu nefes sıcaktı ve o yanık kağıt kokusunu taşıyordu. Arkama dönüp bakacak, o nefesin sahibini görecek cesareti kendimde bulamadım. Bütün vücudum bir refleksle kasıldı ve arkama bile bakmadan ayaklarımın altındaki taşları ezerek bahçe kapısından sokağa fırladım. Sokağa nasıl geçtiğimi, kendi evimizin kapısına nasıl ulaştığımı hatırlamıyorum. Ellerim titreyerek kapıyı açtım, içeri girer girmez arkamdan kilitledim ve sürgüyü çektim. Kapıya sırtımı yaslayıp yere çökerek dizlerimi karnıma çektim. Uzun bir süre dışarıdan gelen sesleri dinleyerek, kendi nefesimi bile tutarak karanlığın içinde öylece bekledim. Karanlık, o gece üzerime sadece sessizlik değil, daha önce hiç tatmadığım kadar ağır bir korku da bırakmıştı. Ağıt sesi, o gece sabaha karşı her zamankinden çok daha erken bir saatte aniden tamamen kesildi. O gece sabaha kadar kapının arkasında, dizlerimi karnıma çekmiş halde oturduğum yerden kalkamadım. Gözlerimi karanlığa dikmiş, en ufak bir sesle yerimden sıçrayarak saatlerin geçmesini bekledim. Zihnim, az önce gördüğüm o akıl almaz manzarayı ve ensemde hissettiğim o sıcak, is kokulu nefesi sindiremiyordu. İnsan beyni, açıklayamadığı olaylar karşısında hep bir bahane bulmaya, olan biteni normalleştirmeye çalışır. Ben de öyle yapmaya çalıştım. Belki de içeride gerçekten köyden birileri vardı. Belki benim varlığımdan rahatsız olup beni korkutmak istemişlerdi. Arkamdaki nefes hissi de rüzgarın bir oyunuydu belki. Ama içten içe biliyordum. O kadınların aynı anda milimetrik bir kusursuzlukla sallanmaları, sönen o mum, bana doğru dönen o karanlık yüz. Bunların hiçbiri normal değildi. Günün ilk ışıkları penceremden içeri sızmaya başladığında kemiklerime kadar üşüdüğümü fark ettim. Yavaşça ayağa kalktım, uyuşan bacaklarımı ovarak yatağıma geçtim ama uyumak ne mümkündü. Kafamın içinde binlerce soru yankılanıyordu. Güneş tamamen doğup da köyde hayat başladığında annemin alt kattan gelen seslerini duydum. Yüzüme su çarpıp kendimi toparlamaya çalışarak aşağı indim. Annem her zamanki gibi erkenden kalkmış, kahvaltıyı hazırlamıştı. Yüzüme baktığında göz altlarımdaki morlukları ve solgun halimi fark etti ama hiçbir şey sormadı. Dünkü o gergin tavrından sonra benim de ona o evle ilgili bir şey sormaya cesaretim yoktu. Kahvaltıyı sessizce birkaç sıradan cümle kurarak geçiştirdik. İçimdeki bu huzursuzluğu ve merakı gidermem gerekiyordu. Annem konuşmuyorsa köyden bir başkasıyla konuşmalıydım. Evden çıkıp köyün içine doğru yürümeye başladım. Güneşli, sıradan bir yaz sabahıydı. İnsanlar tarlalarına gidiyor, kapı önlerinde sohbet ediyorlardı.
Gece yaşadığım o karanlık olayın ardından bu aydınlık ve normal hayat bana o kadar yabancı geliyordu ki sanki iki farklı dünyada yaşıyormuşum gibi hissediyordum. Köy meydanına doğru yaklaşırken çocukluğumdan beri tanıdığım babamın eski dostlarından Rıza amcayı gördüm. Evinin önündeki asma ağacının altında oturmuş, elindeki tespihi çekerek çayını yudumluyordu. Beni görünce yüzünde sıcak bir gülümseme belirdi, yanına çağırdı. Gidip elini öptüm, hal hatır sorduk. Bir süre havadan sudan, babamın vefatından, benim şehirdeki hayatımdan konuştuk. Ancak aklım tamamen o evdeydi. Konuyu nasıl oraya getireceğimi düşünürken derin bir nefes aldım ve doğrudan konuya girmeye karar verdim. "Rıza amca," dedim, sesimi olabildiğince düz tutmaya çalışarak. "Bizim evin karşı sokağındaki o eski, ahşap ev var ya, orada kim oturuyor? Gece oradan bir ölüm mü oldu, bir taziye mi var?" diye sormak istedim. Bu soruyu duyar duymaz Rıza amcanın elindeki tesbih durdu. Yüzündeki o babacan tebessüm bir anda donup kaldı. Gözlerini benden kaçırdı, etrafa şöyle bir bakındıktan sonra şaşkınlık ve hafif bir korkuyla yüzüme odaklandı. "Oğlum," dedi sesi titreyerek, "o ev 20 yıldır boş. Oradan geçen olmaz bile. Sen ne taziyesinden bahsediyorsun?" Duyduğum şey karşısında yutkundum. "Ama Rıza amca," sesler duydum. Kadınların ağıt sesleri. İçeriden geliyordu. Rıza amca çay bardağını titreyen elleriyle masaya bıraktı. Sandalyesini bana doğru biraz daha yaklaştırdı ve sesini kısarak konuşmaya başladı. "Bak Tolga, o ev 20 yıl önce büyük bir felaket gördü. O zamanlar sen küçüktün, hatırlamazsın. O evde Halil ağalar otururdu. Oğullarını yeni evlendirmişlerdi. Gelinleri Fatma, gencecik, kendi halinde bir kızdı. Bir gece nasıl olduysa o evde yangın çıktı. Ama öyle sıradan bir yangın değil. Ateş sadece üst kattaki o büyük odayı, yeni evlilerin odasını sardı. Bütün köy seferber olduk. Kovalarla su taşıdık ama alevler bir türlü sönmek bilmedi. İçeriye girmek istedik. Kapılar sanki üzerimize kilitlenmiş gibi açılmadı. Genç gelin Fatma o odada tek başınaydı. Kocası o gece şehre mal götürmeye gitmişti. Kızı kurtaramadık. Yangın kendi kendine söndüğünde odadan geriye hiçbir şey kalmamıştı. Yangının nasıl çıktığını, o kapıların neden açılmadığını kimse çözemedi. Halil Ağa ve ailesi bu acıya dayanamadı. Yangından birkaç gün sonra evi öylece bırakıp köyü terk ettiler. Bir daha da ne arayan oldu, ne soran. Ev o zamandan beri ne kimseye satıldı, ne de kimse içine girmeye cesaret edebildi. Anlattıkları karşısında tüylerim diken diken olmuştu. Dün gece gördüğüm o karanlık figürler, duyduğum o yanık kokusu, hepsi zihnimde birleşmeye başlamıştı. Rıza amca derin bir iç çekip bana doğru biraz daha eğildi. Gözlerimin içine bakarak sesi fısıltıya dönüşmüş bir halde, "Sen orada ışık falan mı gördün Tolga?" diye sordu. Gözlerindeki o korku benim içimdeki dehşeti daha da büyüttü. Eğer ona gördüklerimi anlatırsam beni deli sanabilirdi ya da daha kötüsü o da büyük bir paniğe kapılabilirdi. Bu yüzden kendimi zorlayarak yutkundum ve yalan söylemek zorunda kaldım. "Yok Rıza amca," dedim. "Sadece ses duydum sandım. Rüzgar sesi falandır belki. Ben yanlış anlamışımdır." Rıza amca bu cevabıma pek inanmış gibi durmuyordu ama üstelemedi. Sadece "Sen yine de o eve pek bakma oğlum, uzak dur oradan," diyerek konuyu kapattı. Yanından ayrıldıktan sonra eve dönmek yerine adımlarım beni o evin olduğu sokağa doğru götürdü. Gündüz gözüyle o yeri tekrar görmek, gece yaşadıklarımın karanlık bir rüya olmadığını kendime kanıtlamak istiyordum. Evin önüne geldiğimde durup dışarıdan yapıyı incelemeye başladım. Rıza amcanın anlattığı yangının izleri gündüz ışığında çok daha net belli oluyordu. Evin üst katındaki, tam da bizim eve bakan pencerenin etrafındaki ahşap kısımlar tamamen kararmış, is lekeleriyle kaplanmıştı. Kapı camları kırık, duvarlar çatlak içindeydi. Gece içeri girip o kadınları gördüğüm kapı, derme çatma, yarısı çürümüş bir tahta parçasından ibaretti. İçeride birilerinin yaşama ihtimali gerçekten de yoktu. Ancak beni asıl vuran detay, gece o aralıktan sızan titrek mum ışığını gördüğüm pencerenin konumu oldu. Işık, doğrudan o üst kattaki yanmış odadan, genç gelinin hayatını kaybettiği söylenen o odadan geliyordu. Zihnim bu gerçeği algıladığında sırtımdan aşağı soğuk bir ter boşaldı. Evin çevresinde biraz daha dolaşırken
köyün yaşlılarından Kadir amcanın bana doğru yürüdüğünü gördüm. Kadir amca köyün en eski sakinlerinden biriydi. Çok konuşmaz ama her şeyi bilirdi. Benim o yıkık dökük evin önünde durduğumu görünce adımlarını yavaşlattı. Yanıma geldiğinde bastonuna yaslanarak eve doğru uzun uzun baktı. "Merak ediyorsun değil mi?" dedi aniden. Sesinde yargılayıcı değil, kabullenmiş bir ton vardı. Ona dönüp başımı salladım. Rıza amca yangından bahsetti ama ben gece sesler duyuyorum Kadir amca. Kadınların ağıt seslerini. Kadir amca derin bir nefes aldı, bakışlarını evden ayırıp bana çevirdi. Yüzü asırların yorgunluğunu taşıyor gibiydi. "Sen ilk değilsin evlat," dedi yavaşça. Yıllar içinde bu köyden birkaç kişi daha aynı sesleri duydu. Hatta o eve girip bakmaya kalkanlar bile oldu. Ama hiçbiri gördüğünü açıkça konuşmak istemedi. Çünkü bizim köyde bilinmeyen ama herkesin çok iyi bildiği bir kural vardır. Duraksadı, bastonunu yere hafifçe vurdu. O evin sesini duyan kendine musallat eder. Orada olan biten bizim anladığımız dünyadan değil. Onlar acılarını yıllardır aynı odada yaşıyorlar. Sen onların alanına girdiğin an onlar da senin alanına dahil olur. Bu yüzden kimse o tarafa bakmaz, kimse o sokağa gece adım atmaz. Sözlerini bitirdiğinde bana dikkatle baktı. "Tatilin bitene kadar o pencereye arkana dön, kulaklarını tıka. Sakın bir daha kapısına gitme." Kadir amcanın söyledikleri içimdeki o korkuyu daha da derinleştirdi. O eve girmekle, o kapıyı aralamakla ne büyük bir hata yaptığımı şimdi çok daha iyi anlıyordum. O gün eve döndüğümde anneme hiçbir şey hissettirmemeye çalıştım. Ama içimde büyüyen o tedirginlik sanki göğsümün ortasına oturmuş bir taş gibiydi. Akşam olup güneş battığında içimi tarifsiz bir panik kapladı. Karanlık çöktükçe o saatin yaklaştığını biliyordum. Gece yarısına doğru odama çekildim. Penceremin perdesini sıkıca kapattım, yatağıma girip yorganı başıma kadar çektim. Kendimi o sesi duymamaya, o evin varlığını unutmaya zorladım. Ama tam zamanı geldiğinde o inleme sesi tekrar başladı. Aynı saatte, aynı tonda, aynı kederle. Kadir amcanın sözleri zihnimde yankılanıyordu. Kulaklarımı yastıkla kapatarak sabaha kadar bekledim. Tatilimin geri kalan günleri tam bir işkenceye dönüştü. Gündüzleri köyün içinde dolaşıyor, insanlarla sohbet ediyor, anneme bahçe işlerinde yardım ediyordum ama aklım hep gecedeydi. Güneşin batması benim için bir kabusun başlangıcı demekti. Her gece aynı saatte o ağıt başlıyor, sabaha karşı kesiliyordu. Artık pencereye yaklaşmaya, perdeyi aralamaya bile cesaretim yoktu. O evden uzak durduğum sürece güvende olduğumu düşünerek kendimi telkin ediyordum. Sadece birkaç günüm kalmıştı. Şehre döndüğümde bu olayların hepsi arkamda kalacak, şehir hayatının o karmaşası içinde bu köyde yaşadıklarımı bir anı olarak unutacaktım. Kendimi buna inandırmıştım. Ta ki şehre dönmeden önceki son geceye kadar. Eşyalarımı hazırlamış, çantalarımı kapının kenarına koymuştum. Annemle vedalaşmış, erken yola çıkacağım için odama çekilmiştim. İçimde tuhaf bir rahatlama vardı. Bu gece sondu. Yarın sabah buradan ayrılacak ve o sesi bir daha duymayacaktım. Yatağıma uzandım. Gece yarısı olduğunda her zamanki gibi ağıt sesi başladı. Ancak bu kez bir şeyler farklıydı. Ses karşı evden, o sokağın karşısındaki yıkık dökük binadan gelmiyordu. Ses çok yakındı. Boğuk değildi, penceremden içeri sızmıyordu. Ağıt sesi doğrudan doğruya, sanki hemen alt kattan, bizim kendi evimizin bahçesinden geliyordu. Kadınların o kederli inlemeleri sanki bizim evin duvarlarına çarpıyor, yankılanarak odama doluyordu. Yerimden nasıl fırladığımı bilemedim. Nefesim boğazında düğümlendi. Kalbim göğüs kafesimi kıracakmış gibi atıyordu. Sesler o kadar netti ki bahçedeki çimlerin üzerinde durduklarına emindim. Zihnimdeki o "bakma, kulaklarını tıka" kuralı yerle bir oldu. Bir anlık refleks ve dehşetle pencereye doğru koştum. Titreyen ellerimde perdeyi hafifçe aralayıp bahçeye doğru baktım. Ay ışığı bahçeyi aydınlatıyordu. Gözlerim karanlığı taradı, o siyah giyimli kadınları, o sallanan figürleri aradı. Ancak bahçede kimse yoktu. Tamamen boştu.
Rüzgarda sallanan birkaç ağaç dalı dışında hiçbir hareket yoktu. Ama ağıt sesi tam oradan, pencerenin hemen altından gelmeye devam ediyordu. Görünmeyen bir kalabalık bahçemizde durmuş, o aynı kederli inlemeyi bizim evimize doğru yöneltmişti. Perdeyi hızla geri çektim. Odamın köşesine çekilip sırtımı duvara yasladım. Ellerimle kulaklarımı tüm gücümle kapattım ama ses içeriden, zihnimin tam ortasından geliyordu sanki. O gece hayatımın en uzun, en korkunç gecesiydi. Gözümü bile kırpmadan sabahın ilk ışıklarının köyün üzerine doğmasını bekledim. Ses, tıpkı diğer geceler olduğu gibi sabaha karşı aniden kesildi. Güneş doğduğunda hiç vakit kaybetmedim. Çantamı sırtıma aldım, aşağı indim. Annem daha yeni uyanmıştı. Aceleci tavrım onu şaşırttı ama hiçbir şey sormadı. Onunla hızlıca vedalaştım. Yüzüne bakarken içimde büyük bir burukluk vardı ama bir saniye bile daha o evde kalmak istemiyordum. Dış kapıyı açıp eşiğe adımımı attığım an ayaklarımın ucunda duran o şeyi gördüm. Ahşap eşiğin tam ortasına kimsenin rüzgarla uçup gelemeyeceği kadar düzgün bir şekilde bırakılmış küçük bir kumaş parçası vardı. Eğilip yakından baktım. Bu rengi solmuş, yer yer yanık izleri barındıran siyah bir bez parçasıydı. Üzerinden o aynı yabancı koku, o ağır, eski toz ve is kokusu yükseliyordu. Kimse bunu buraya bırakmış olamazdı. Köyde herkes uyurken bahçeme kim girmiş olabilirdi? O beze dokunmadım. Üzerinden atlayarak geçtim ve arabaya doğru koştum. Motoru çalıştırdığımda arkama dönüp o karşıdaki eve son bir kez bile bakmadım. Şehre döndükten sonra haftalarca uyku uyuyamadım. Kalabalık sokaklar, gürültülü caddeler bile içimdeki o korkuyu silip atamadı. Ne zaman yalnız kalsam, ne zaman etrafımdaki sesler biraz azalsa, kulaklarımda o aynı inlemeyi, o kederli ağıdı uzaktan uzağa duyduğumu sanıyorum. Gerçekten duyuyor muyum, yoksa zihnimin bana oynadığı bir oyun mu bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Her yaz tatili yaklaştığında içimi büyük bir sıkıntı kaplıyor. Annemin yanına gitmek, o eve dönmek zorunda olduğumu biliyorum. Ve her gidişimde o köye adım atmadan önce kendi kendime bir söz veriyorum. O eve asla bakmayacağım. Sesi ne kadar yakından duyarsam duyayım, bir daha asla o pencereye yaklaşmayacağım. Çünkü biliyorum ki bazı kapılar aralandığında arkasındaki karanlık sizinle birlikte gelmek için sadece bir kez göz göze gelmeyi bekler. Hikaye buraya kadardı kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.